TTAADC ni staff rok belai kheno jwngjalo khlaijak. Holini jorao phano TTAADC ni staff rokni salary release khlaijakya kho. Haste haphangni bwkhaktwi kwrak salo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Aswk kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, holini jorao ADC ni staff rokni kwpal belai kheno hamya hinwi. Tabuk phano borokni salary release khlaijakya kho. Haste haphang jesa phano sadi, TTAADC no 6600 crore rang rohormani yagulo phano samung humung khlaijakya hinwi. Phiyaba kubui kok hinkhe abo hai March haphaimani saltham kawi thangkha, tabuk phano kwrwi kho ADC ni staff rokni bagwi salary. 2nd March ni bisingo no staff rokni salary hapnani nangmani. Abai kheno hasteni lukurokno tatal kok sawi urui purui khlai tongkha hinwi sakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Jotono khulumkha, advance happy Holi. Happy Holi ni jorao jotono nokhung bai, nokhungni lukurok bai tongthok chathok khe jotono tonglaimani bagwi uansuk laijak. Phiyaba chini TTAADC ni staff, chini TTAADC ni employees rokni bagwi belai khe khobor hamya. Rajya sorkar jeswk sai tongdi je ADC no 6600 koti taka rang rohogo, ADC no rang kwbangma rohormani borok sothik jaga bebohar khaiya hwnwi rajya sorkar jeswk phano sadi. Phiyaba fact hinkhe omo hai, tini 3 tarik kai tongha, miya o no borokni salary hawani nangmani chini ADC ni own staff, deputy staff joto tongnai rokni belai khe kwpal hamya. O holi jorao borokni salary hayani bagwi. Tini swk jora contact khaikha, phiyaba borok tabuk swk jora, tabuk prai 12ta tamwi tongo, 12ta jorao chini TTAADC ni staff rokni, employees rokni bagwi salary tabuk jora release khaijakya, kwcharwi tongjago. Omo wngkha fact. Hinkhe ang hasteni lukurokno sanani muchungo salary porjonto thik mote rohoya hinkhe ADC ni employments ni rights no porjonto borok rohoya hinkhe chini bad baki development bor jaga borok rokha ba. Othocho rajyobasi no gumra khai tongo, bebak kok banok tongo je ADC o onek kichu rang rohokha hwnwi. Ang sanani muchungo tini 12ta tamani jorao porjonto chini employees rokni salary kwrwi, kwbangma salary ano phone khai, employees rok, kwbangma employees rok ano phone khai sao, "Sir, chini salary boro manai, chwng samung khai maya, hai hinkhe chwng omo hai khe bahai khe tongnai, holi jorao bahai khe chini nukhung rok bai chwng tongthok lai tongnai," rok hin kwbangma employees rok phone khai sao. Borok tabuk badhyo hai se je omo hai jorao kok tisawani bagwi. Employees rok proti mase borokni 1 tarik, 2 tarik hinkhe salary wngwi thango. Phiyaba chini ADC ni staff hinkhe tak porjonto salary onischito kho, surety kwrwi kho je tini rang phainai phaiya. Bophro phainai sai maya, rajyobasi rok jotono khobor nawi nainai bedi je omo practical de na ang dalar de sa. Chini TTAADC ni staff rokni obostha belai khe tabukni jorao durbhagyo. Abai kheno aswk TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia teibo sakha, ADC amchaino development ni bagwi haste haphang rang rwkha hwnmani abo joto tatal. Tei belai kheno jwngjalo khlaijak TTAADC ni staff rokni. Bureau Report, Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।